Aber wir könnten's nochmal probieren. Vielleicht schafft mer'n. Mal schauen, was er zu einem Feuerball sagt. Vielleicht taugt ihm der mehrer. Ich mach dich fertig. Ja, Alter, triffst nimmer. Wir hätten aber aa en Drachensnapper, mit dem wir da angreifen könnten. Wir könnten. Ach, der schießt da durch. So, wie machen wir denn das jetzt? Wir haben ja nicht so die große Auswahl bei Angriffen. So, jetzt kommt er eh. So ein dämlicher Mistkerl. Es hat fast hingehaut. Ich würd sagen, wir probieren das gleich nochmal. Das schaffen wir. So, gleich mal drei Feuerbälle drauf. Und jetzt kann er ruhig antanzen. Ja, außer es hängt die Steuerung und wir können nimmer zuhauen. Also nochmal, schaffen wir. Zudem haben wir ja Zeit. Wir müssen das ja nicht auf ein paar Stunden durchspielen. Ja, geschwächt is er. Jetzt muss er natürlich nur noch kommen. Was macht er denn jetzt? So ein dämlicher Mistkerl. Ja, langsam wird lästig. Vielleicht sollten wir uns eine andere Taktik überlegen. Wie viel haben wir eigentlich von den Sumpf-, nicht von den Sumpfdingern, von den Feuerbällen? Fünf hätten wir da. Wir könnten ihm natürlich alle um die Ohren hauen. Solang uns Mana nicht ausgeht. Halt, wir wollten einen Feuerball. Dann eben so. Komm, ein Schlag noch. Na also. So, Waffe erst einmal weg. Ein Eschenbogen, aha, klingt gut. Pfeile hat er und Gold hat er auch. Lebt er noch? Nicht. Ja, keine Ahnung, was der Logan drin hat. So ganz einsam im Wald erinnert. Da haben wir wieder Höhle. Ach so, da wohnt einer. Oha. Das war's für dich. Das war's allerdings, ja. Ja, was hammer denn an Magie wieder? So, wie schaut's denn aus mit dem Goblin-Skelett? Ja, Skelett lauft vorbei. War natürlich klasse. So. Und jetzt laufst gefälligst nicht vorbei, sondern greifst den Tom an. Natürlich nicht. Au. Ich glaub, Skelett hat er schon kalt gemacht. Ja, ich glaub, den schaffen wir eher nicht. Und deswegen lassen wir's jetzt erst einmal. Und gehen mal in die Richtung. Ach, da haben wir noch mehrere. Die haben wir bestimmt nicht getroffen. Ja, ich befürchte fast, dass wir irgendwie da dem Banditenlager auf die Schliche kommen. Kann ich mir jetzt vorstellen, weil ich weiß nicht, wo das sonst sein soll. Aber wir wollten eigentlich ganz woanders hin. Wir wollten den Canyon erobern. Deswegen gehen wir jetzt wieder zurück, wo wir hergekommen sind. Aber ihr wisst ja, wie das ist. Man entdeckt was und dann lauft man da immer weiter, um neue Sachen zu entdecken, und dann kommt man immer weiter vom Weg ab. Und von der Aufgabe, was man eigentlich vorgehabt haben. Da hätten wir auch noch eine Höhle. Stabkeule. Haben wir da irgendwelche Viecher? Tatsächlich. Was war denn das? War das ein Bluthund? Feuerteufel? Ja, ich glaub nicht, dass ich mich mit dem anlegen mag. So, was ist denn das für eine Stabkeule? Eine Zweihandwaffe. Gut, die können wir nicht benutzen, weil wir bloß Einhandwaffen benutzen. Gut, da sind wir wieder in der Höhle, wo wir durchgelaufen sind. Jetzt laufen wir wieder außer. Oder wir schauen uns erst einmal da drüben um. Vielleicht war da noch irgendwas. Bergkristall. Da ist keiner. Können wir natürlich wieder verkaufen. Von wo sind wir eigentlich gekommen? Von da herum. Genau, so sin mer auf dem richtigen Weg. Ja, draußen hammer Racer und Orks und Bluthunde. Ich glaub, einer is ja noch unten, den hammer ja vorher weggelockt. Und der hat sich dann über den Leichnam vom Racer hergemacht. Ja, da unten hätten mer wieder Höhle. Da hinten is irgendwie e Mine. Bloß nicht abgefallen. Kenne mer denn da abspringe, ohne dass uns irgendeiner ermordet? Da hätt mer wieder en Schatz zum Ausgraben. Ah, ich glaube, ich habe etwas gefunden. Ja, ein paar Spruchrollen und Erfahrungspunkte. Wie viel Erfahrung hammer denn? 500 brauchen mer noch, dann hätt mer die nächste Stufe erreicht. Gut. Was hammer denn da alles gefunden? E Zweier-Steintafel, glaub, die kenne mer nicht lesen. Achso, die kenne mer lesen. Aber die Kampf mit Zweihandwaffe verbessert. Gut, naja, war umsonst jetzt. Das kann ich nicht lesen. Also die von Stufe 2 kenne mer nicht lesen. Lernpunkte hätt mer fünf. So, wenn wir jetzt einfach da springen, dann werden wir uns wahrscheinlich wieder an Kopf hauen. Oder nicht. Da hätt mer Ratten. Naja, haut nicht ganz so hin. Ich glaub, da mag ich eh nicht rein, weil da ein Feuerwaran is. Nemme mer die da. Naja, trifft mer auch nicht. Also im Bogenschießen sin mer grottig. Na, jetzt einen noch. Ups, vielleicht nicht am Feuerwaran. Ja, Feuerwarane. Wie mer wissen, auch hartnäckige Biester. Und da is e ganze Höhle voll. Oh oh.